Mandithathe ithuba ndibulise kotata, komama, kosisi, kobhuti nabantu abancinci egameni likaYesu. Amen. Ngokukodwa ke kubahlobo bethu ngoba ubishop sithi ufundisa ukudazela nanku yamfundisile. Ngiyandazi mos mandathi loo ndimbi ngase ndiyithethe ndikhona ukuyithetha ngelo xesha engasisikelelo. Ndikhumbula ndiphupha ingathi aba ndisemlanjeni ongakanani bamkhulu. Ndiyawela ndiziqabuke ngose ndilapha emanzini, amanzi ame kanje. Ndijonge emva kwam kukude but ndiyangaphesheya, kuyabonakala ngaphesheya kumphaya qelele. Kusafuneka ndihambile, andiwazi lo mlambo futhi zange ndaba kuwa nawuxoka, zange ndawela emlambeni mna amanzi andithi. Xa ndijonga phaa phezulu ngentla, yiyo umsingo zapha. Uyabona mos laa msingo uzayo, ubone ungathi kuziliza. Ya, uyabona laa msingo zapha uzawufika apho kule ndawo ndikuyo ndingekayophumela. Icebo mandijike. Ndathi ndajika ngamecaleni, andimkanga namanzi, andiwelanga kodwa. Then emva koko thuthuzi ndiqaphela emsebenzini, futhi nangoku yenzekayo andikazange ngakwiconnector qha yazi le nto wa-apply ilizwi iyanceda because ndithi ndisiva ukuthi ukubani uthenga, ubani wenze ubani wathi nganoyi lona. Ngoku ndizothenga ethubeni ke emzuzwini apho ndandiqonda uba andeneliseke ndiye kulo mphathi mkhulu. Ndithi hey, yabona ngoku le nto ifuna undidika ngoku le nto, ngoba ndiyabuqaphela apha emsebenzini izinto ezidibene nam zenziwa uba mazibe rongo. So ke ngoku nokuba umntu ebecinga uba ufuna ndibe rongo naphi nasedistrictini phezulu fanele uba yenzekile loo nto wayithanda ngoku. Ngoku into endicaphukisa ukuba kuchaphazeleka abanye abantu kule nto, kanti uba ibiqondene nam nje ibingenani ke. Ngoku kuliwa nam kuchaphazeleka abanye abantu. Andiyifuni ngoku, ifuna ungenela ngoku. Ndicela uyiqaphele uyiathende. Ndayeka. Ndiyabona ke noba kokujika kwam zange ndibe depressed. Ndiphetheke kabi emsebenzini, azalwane nokuthandaza. Ukuthandaza ikhona ingxaki. Uba ndisakhumbula ke xa ndandibalise lokhu ndayichaphazela into ethi makube ikhona le nto izayo kakubi xa ayizundiwina. Sendisendisela uThixo kwangoku sendiyiwinile. Then ndaphola nangalo xesha sesenzeka yamkangoku sengathi ayikho. Abo bantu babendenzela amayele ngaba basentweni futhi ngabo nabahlela zinto ezimbi. Kwasinisekelele le ndiyihlekayo kwindawo ithi ngabo nabahlela zinto ezimbi, ngoba ithi iBhayibhile yenza kwabanye abantu njengoba nawe kungenziwa ngabo kuwe. Nicinga uba ke loo nto nina i-apply okanye isebenza xa usenza right qha. Noba wenza izinto kwabanye abantu ezimbi zizawungaphumeleli phaa kubo ezi zinto uziyilayo wena ngabo, kodwa kuzawuyilwa eziza kuwe ezimbi ziphumelele. Ubuyisela laa nto ke ngoku inkosi esikeleni. Laa nto ithi kapho into enza ngoyityala ke ngobazalwane bam. UbuThixo ityhilile imo kuwe uvamise uthetha ngamaphupha okanye ngombono. Mhlawumbi ke ndingathi masithandazeni uThixo asincede enzele uba xa ifika imeko sikwazi uyi-understanda. Ngoba ngoku funeka ngoku ke ngoku into ezawulandela nto uyibonile ephupheni, wayibona uba yenza kanjani, wabona uba uThixo umncedile ulivezele ikhoba waphuma. Izawufika kakaduku ke ngoku kwi-reality apha ekuphileni kwethu. Apply then the logic. Ubuqhube njani embonweni xa bekuvela ingxaki, ubuwinile uThixo belivezele ikhoba, ubona wena ngawakho amehlo kungekho chance. Nangoku imeko ijonga ibe nyekenyeke, akubonakalisi lumko engathi singakwazi uyisombulula, but uThixo yena ngobuhlele khona uyilungisile. Then why? Ingxaki ke amaxesha amaninzi I'm not intending to offend anyone, andicinganga ukukhathaza namnye, kodwa ingxaki amaxesha amaninzi kukubana
ndingathi ngondithetha nawe ukujongene nalo meko ndithi suzihlupha ngale meko uThixo uzalenza icebo okanye uThixo uzayinceda uthi wena engqondweni yakho kuba ingendimanga kuyo wena utsho uzikhathaza ngemeko ucinge ngayo lindele inhloko ebuhlungu kaloku bazalwane bami yonke into oyicingayo ushiye kungenasombululo ushiye kuqhubeka uyicinga iza kusa apho yes nami ndike ndibe tempted ndithi ndinento ekufuneka ndiyisombulule ndike ndiyicinge ndisayicinga ndibone uba andifiki esiphumeni ndiyibeka i-full stop kuloo ndawo andifikanga esiphumeni ndiyayazi qha ndiyayeka ucinga ngayo then ndishiyeke ke ngondindini ndiyazi bekhona yenzekanga futhi ndifuna yenzeke kakuhle ndingasiwarisha nantsi into esigcinayo abazalwane not that asibhadlanga xa ke ngoku kunini nababhadlileyo loo nto ivele ingabikho kubhadla yile nto ke ndithi ndisemsebenzi amazwi kaPawulos uPawulos kaloku thina abapostile usenze inkunkuma nentlekisa izidenge ngenxa yakhe nina ke nimnandi ngizingqondi kuKristu yaba ndithetha kamnandi ngani bazalwane xa ndithetha ngani mamphili ne kasisikelele yiyekele ukuba unxibe isipeks nam ndikulinganisa ndithe masityilele kwincwadi kaMika ne ndicela ke sisese siqala ufunda phaa kuverse 6 ndithe ke sorry kanti ndisho chapter bendithe chapter banane chapter 6 siqale kuverse 6 ufunda ndithe ke kulena yami iBhayibhile ine heading kazongena phaa kuverse 6 ithi oko undikhoyo akufunayo emntwini sizawuthetha ngaloo nto oko undikhoyo akufunayo emntwini ufuna ntoni apha emntwini undikhoyo siyamazi undikhoyo mos uJehova anithi usomandla ningambiza ke niyayazi ke nini niyakwazi nomthutha futhi nini xa ndingathandi ngapha kuthi kwawude kuthiwe ngawutata abangamasiyoni ithanga lemkhume lidika abantwana ndithi ufike nini egadini ngoku inkosi msikelele khawufundeke namhla Mika chapter 6 khawufunda yes verse 6 unqulo oluyinyaniso verse 6 ngamanye amazwi ke ngoku wena ingatsho yakho iBhayibhile uba okufuna ngundikhoyo emntwini yintoni unqulo oluyinyaniso uyayibona ehleko kanene utsho ukuthi uyiva kakuhle amen masiye verse 6 ndiyakumkhawulela uYehova ndinantoni na ndiye kuzigoba na kuThixo ophezulu ndiyakumkhawulela ndinamadini anyukayo na ndinamathole amnyakamnye na azibaba uthina bangafika verse 7 wokholiswa na uYehova ngamawaka enkunzi zezimvu ngamawaka 10 emilambo yeoli ndorhola owamazibulo na ngenxa yesirheqo sam ume kungangena kuverse 8 ne sofike okay yeah isiqhamo somzimba wam na ngenxa yesono somphefumulo wam okay kuyabuswa thina mfunde ke kule yami uverse 6 uthi ndoya nantoni kodwa phambi kwandikhoyo ndokhahlela ndinantoni kuThixo uphezu konke ngaba ndoya namadini atshiswayo ndiye namathole anyakamnye ngaba undikhoyo wokholiswana ngamawaka enkunzi zeegusha negusha zimlulisi namgcanekile nangawo amawaka 10 emilambo yamafutha omnquma ubugwenxa bam ndingabungxengxezela na ngezibulo lam isono sam ngesiqhamo somzimba wam itsho okay sizayeka ke leya mamela
uzawuthi ethini ke make simangela uzawuthi hey nami sabhithi ebhanga ayibhengi nawo itsho futhi igqibile. Mamela ke lo muntu ukhangeleke esembini apha emqondweni, uyafuna ukuya kundikhoyo kodwa akayazi bayena ntoni na. Uba ngake thethe ngesingesi ke emagqibhothekeni ngathi unazi izinto azaziyo but akakho nto asho ngayo, uconfused. uSathana uyayisebenza imbideko apha enhloko emntwini. Ngoku umuntu anazo izinto anazo azaziyo ezinakho ukumnceda, but ahambe ngembideko le ayeke ezazinto. Xa ngabe masithi eyona nto ichanayo ebangela babantu bawufika kwindawo ezinje, afike umuntu ebuza imibuzo enhloko, andiyazi, ndiyafuna mna ukubuphila ubungcwele kodwa ndazi ba yintoni ingxaki, andibuboni buphuma. Ndiyafuna man ukuyeka ukuxoka qha andiyazi man, ndive ndizibhabhaqa sendixokile futhi ndibhaqe sensembudweni yabaxoke, andiyazi. Andazi noba kufuneka ndifaste na u-21 days. Andiyazi noba kufuneka ndenze i-Daniel fasting ye-fruit and veg okanye ye-vegetables zodwa. Andani noba kufuneka i-dry water noba i-dry fasting. Uyayibona? Kaloku ndigumsha isipithiphithi. Uyayibona? Isiwiliwili ndinguwili kenyini. Uyayibona? Ndani noba kufuneka i-dry fasting noba kufuneka i-wet fasting na. Ngoba ndike ndayizama le veggies hayi andiwinanga. Zike zibe khona ezo mbidiyana ebantwini. And umzalwane ndike ndadibana naye endaweni ethile ukhe wathi bakhe banyuka intaba bahamba bohlala entabeni bagqiba i-14 days. Yiyo le nto encedakala kangaka. Ngoku ushiya kusisipithiphithi entloko wazi noba kufuneka la 14 days na sawuya kweyiphi intaba akho ntaba apha eMthatha. Zonke izinto uyizibuze zona, ingaba kwenzeke ntoni, ingaba kuthini, ingaba kuthini, ingaba kufuneka ndenze kanjani uThixo, ingaba mna abanye ke bavamise ukuthi ingaba intona ndithandaze kakuhle, inoba uThixo akakayiboni kakuhle le misebenzi yam, yini ndinikela kangaka. Yile mbidiyani kulo muntu inkwezi isikeleyo ifuneke ngoku, because uSathane uyakwazi usebenzisa imbideko apha enhloko emntwini ngezi zinto azaziyo ezidibanisa nangazaziyo. Yebona? Ndiyithande ke ngoku kasingena kuvesi 8, masingene kuvesi 8. Verse 8. Uxelelwe mntundini. Nantso ke apha sihambele khona. Okulungileyo akubizayo uYehova kuwe. Uxelelwe mntundini. Okulungileyo akubizayo uYehova kuwe. Isaqethi? Kukuthi wenze okusesikweni, uthande inceba, uhambe noThixo wakhe ngokuthozamileyo. Nansi into efunekayo, mamela ke. Ebekwe wasibhala ezi zinto. Ya ke. Ubale ezi afuna kukhethwe kuzo ba makenze zona. Ezona zona kanye kufuneka ezenzile khangazibale. Khawufunde igama lokuqala kule sentence lithi uxelelwe mntwana. Ivanje kulo ndawo uxelelwe. Kuyatshiwo mntwini ongazinto ngaloo nto ukuthi uxelelwe okanye uyayazi? Masithi nako umntwana mntakamaphesu kuyela kuwe. Ubumxelela uba makayibaleke evenkileni athi ngilofesi wanga nelong life ngokuya kuya. Ziphi izinto bendikuthome zona? Kaloku tata ubundinike imali qha wathi mandiye evenkileni khange uthi baze ndithenge ntoni. Uthetha kwakho nawe uzawuqala ekuthini? Uzothenga into ethile nentoni?
uqala nditsho noba uzawuphinda umxelele ngoba eyona nto siyaziyo njengoba singabazali kuba uzilibele ngoku. Ebehambe ezicula ilofe sangene long life wafika umuntu edibana endleleni yemntana ungokabani ubukwambona umama obani wathi ugqiba uphendula kwakhe laa nto bentunywe ntonane nekhaya bentunywe ntonane nekhaya uqala kathunywe iparafini nekhandlela imatches netyiwa ibiyintoni namhlanje acinge bemnyama. Uyabona kwabaninzi ingayingxaki le nto ndithetha lo mzekelo awufani nabantwana bakhulele kwifowuni. Thina ngelaa xesha sasakhula sisilungu fana uyazi wawuthi ubuye evenkileni uxelela into ezintlanu kwawungabhalwa phepha kaloku abakwazi wawuya noxelelwa into ethile uvile yintoni into ethile kuthi hamba kuvile mntanam ukuzigcina uyofike evenkileni usayazi uba ibiyintoni uhamba uzicula uyazi uqala uqaphela uba bezintlanu ibiyityiwa imatshisi ilofe sonke long life ke awundifana kuthiwa ngakho into nalo uyayiva wadibana nomntu wakuthethisa yenzile ngxaki uvamise ushiyekani nayo kubakho ilinye ubuzamela ukukhumbula bakho linye okanye zibe mbini ubangazama uthi uncane uqonda uba ukudemvu uyophinde uyosabela sekubhetele phambili afika phambili ngoku ingxaki uqonda uba awuyazi noba uzawuthini bafike emva ngoba uzoyithenga lo ngekuyilime leyo nyani osomaqhingana ke kwakuthi ngela xesha sasakhula ke kuthi iqhinga liphekwa uthathe iphi into thina setshini mambili ayikho ukwazi ke nochane kubani uthi usathi ayikho uthi bendisuka phaya bendibuze yona kanye ikhona bathi ikhona hayi ke yona yaye mamina bendiyilibele kuba kaloku seqhingena ufuna nokuphusha uba ndiyilibele ngoba kubethisa kwalento uthi noba okay inkosi sikelele apho ndiza khona ke kuthiwa ukuxelelwe into esixelela uba lo mntu uyayazi okanye ebeke weva ngento efanele uyayenza. Uthi kumbuzo wami sisilungu njengoba besimvethetha pha usuka ku6 ukuza ku7 ebekwazi bale ndawo uyabona ndingavuya hlobo zenkosikazi nothi kanti njengoba simamele nje umuntu ujonge enhliziyweni yakhe eyona nto ithethwayo apha enhliziyweni yakho nguThixo uthi uThixo khawuguqukele into ethile. Ndithe kuwe guquka malunga nento ethile yeke into ethile ukuyenza ngolahlobo wena ungaguquki ungafuna utshintsha uyiyeke okanye uyitshintshe okanye uyilungise indlela yokwenza lento uThixo akhomba yona. Kodwa xa sowufumanisa ke ngokuqhubekeni kwakho nokusindiswa noba uyathandaza akusakumnandeli ngokuthandaza njengoba bekusaya kubanjalo ngaphambili. Yile nto ke ngoku ikuzise kuthina ukuza imibuzo ngawe kwenzeka ntoni napha kum ingaba andifast awubalekeli kuleya uyaziyo yobana ingaba ndiyaguquka uThixo xa athi mandiguquke ingaba ndiyeva uThixo xa ethetha ndiphulaphule ndenze le nto uThixo athetha yona awuyi kwezo ngoba uyayazi into endiyithandayo uyayazi noba futhi soyithetha le nto ucinga uyincokola komnye umzalwane uthi umzalwane wam andiyazi ndiyarhalela ndine-item apha prayer item bike sithandaze ngayo ngoba ndiyava kuyasherisha enkonzweni endinyani ndiyababona nabanye bazalwane bayancedakala qha hayi alukho uvuyo lokusindiswa apha kum. Noba mhloba ndifunda iBhayibhile ayindimnandeli
noba kuyathandazwa akundimnandeli ukuthandaza usekuba kuthi babe kunzima ke kuma ukuthandaza kungandimnandeli indindodwa ndithi kodwa kandihlangene nabazalwane sithandaza sonke ndiyiva kumnandi akusemnandanga kwaleyo inoba yintoni na inoba yintoni kangoba ndiyafuna ukuthi xa kasincede sithandaza noba funeka ndifaste make sifaste ngicela ke singene sobabini iBhayibhile ithi ababini xa bethe bavumelana ngendawo ethile bayicela uThixo uyayenza akayi kweyona yona nto nanso apho into endifuna siyijonge uthi xa ithetha uverse 8 kuphendula umuntu onezinto asezithethile ingaba kufuneka eze lo muntu phambi kwaYehova into esifumana yapha xa uthi ndiyayiqonda into bafuneke ndiye phambi kwaYehova xa kufuneka ndiye nantoni ndiyayiqonda into yoba ikhona into ekufuneka ndiyenzile kuThixo qha yintoni mna ke ndithetha ngelwam ulwimi ndithi unengqondo yobugqirha ubuza umbuzo ngongathi akazinto eyazi ubuyixelelwe uyayazi isizathu ndithi mna unengqondo yobugqirha kungokubana ekuthetheni kwakhe ke sithi andazi bakufuneka ndiye nantoni kuThixo noba kufuneka ndiye nenkunzi zekusha noba kufuneka ndiye ntonikela nantoni akayi kwezi abezixelelo ezilungileyo uba makahambe ngenceba makathobele uThixo makahloniphe uThixo enze ubulungiso obufuna nguThixo akayi kwezo qha ufuna uThixo amkhethele kwezamnandi ukuzenza inkosi sikelele uxelelwe mthundini yehlobo zami umuntu angayithesta lento endiyithethayo into efunekayo ukuthi sonke njengoba senzile yile nto siyixelelweyo yile lapha ngasendle ayikho entsha akho nto ezidinga yona ngoku I can guarantee you ndinganiqinisekisa abazalwane bethu akukho nto entsha esiyidingayo ngoku andithi oku kungakuthi kwanele sizawuhlala sikudinga uThixo aqhubeke ethetha nathi ithina ke ngoku okwangoku kule ndawo sikuyo kufuneka le isenza kwethu into iphila apha kuthi sithi sibheka phambili sibe sihamba nayo engazisikelene uyayiva kayathetha la verse 8 ukuxelela kwafuna uxelelwe okanye khaseso uyeke nami ndifunde kuleyana uzeka singaqhatha antika ndifunde mina ngothi uzawuphinda wena uverse 8 ndingaqala ijikele yam ukuxelelwe awugqibithi khoma utheni sithi khoma nje ungoba ininzi into ethethweyo ba kufune kubuyisa ingqondo zethu bamazibe awe ingqondo zethu ininzi into ethethweyo ba ngamanye amazwi lo muntu ifana noba ngoku umuntu ase masivukeni nathi uzavuka umzalwane kuwe ihlekisa kucinga into phambili sasithanda ukuthi kasihlangene kuthanda uba abazalwane bafune uba ne-session nokwanele uba makuze ngabami cela ke ngithandazele ndiziva ndihlele emandleni yaqhubeka mntakamabhiza ndathi okay ndathi ngenye imini yimani mna andiyombombo hayi ndatsho itsho ukuthi uzayikhumbula namhla ndathi mna andiyombombo bamane mamelani kwakutheni zindithanda yombombo lo mfundisi uyabhoxa lo andibhoxi ndithethanyana ndatlisithi thethanyana uthi uYesu ukhona ondithindileyo kuba ndivile amandla esimkapha kuwo abantu abake bathandazela abantu bangake banengqinela emveni kokuthandazela abantu bathandazela abantu uvela uziva udrained
la ndithi usengekile yeka ngoku abantu bazamane behamba bayophila unothanda bamkele ngamandla mna ndihambe ndiyophila right ndiphinde ndibuye ndibaphokozele kule mandla ndiqhubeka ngawo ndibaphokozele bandidraine mna ndibaphokozele bampompeke bagcwale bona baphinde bahambe bayogeza mna ndiphinde ndihambe ndiyoqalela ndibuye ndisive uba zisemandleni kumnandi ukuba lapha halleluya abuye odlale ngamanzi ami odlale ngamandla ami athi phinde yenzeka la nto hayi ndathi xole nkosi malibe nani hayi kakubi andiyompompo nantso ke le nto mamelani kaloku hlobo senkosi ithi iBhayibhile uvuyo lwenkosi lungamandla bakuthi inkosi ivuya xa kuthini xa usenza njengoba ukufundisiwe ithi iBhayibhile uThixo uyasingasinga emhlabeni insuku zonke ufuna abo banhliziyo ziphelelisileyo kuye ukuze azomelezele bona. That means ngela xesha uva amandla ngathi unxiba amandla ungoba uhambe ngokwenfundiso wenze ngokwento ubuyixelelwe uThixo uyazingqinela uba njengoba uxelelwa lento wayenza yenje ke xa yenze umuntu ngolohlobo lakhe inkosi sikelele utsho uzive ungoyiki into unako ukumelana nawo nantoni nephambi kwakho mayoni ivuyile inkosi ngawe ukuvuya kwayo yakwengezelela amandla ekuqhubekeni yilento ndithi ke ngoku nento ke nomnye ke ngoku ongenzanga ngolahlobo ndaweni yena ukulokumamela sharings azirevive afundilizwi amamela sharings afundilizwi yena wangena ku Facebook uphuma ku Facebook wangena ku ntoni shade ntoni ngalokuliza wangena ku TikTok wathesuka ku TikTok wabengena ku YouTube na ku YouTube akafune into ezidibene nenkonzo iBhayibhile mayikini ngibona ngiyibona ngenye ixesha bedibene ubuzalwane ndifuna nje yonke into le azingxale mamela ndinixelele phambilini kweminyaka ebalekayo edlulileyo omnye umzalwane uSherisha Phupha uthi ndiphupha usibanibani esingathi wamkhomba ungathi uyahlanza apha uyahlanza noko sesezawutya asesitile ekuhlanzeni kwakhe kukho amasongololo kukho imisundululu kukho amaphela kho yonke lento ezimbi yebona ungathi uthi kuhlanze umntana khake ngoku amangaliso bana lo mntana sintoni ezahlanzayo mose ngakumbi ke nabo mama nehlala nabantwana niyazi mose umntwana ba akabe namsundululo emhlanzeni wakhe zonke into endizibizayo uba nezinto ezinambuluka kakuhle ne ngathi ipizza ayithanda ngaqoba ke pizza akafuni into edibenisele nayo ithetha xa uthetha ngendawo ezinje okay then uthi athe samangela uba mhlanzi omnenalo walo mntwana uthi lithi lizwi kwalapha emboneni lo mntana ehlanza izinto nje kungokuba uhlanza izinto ebezityile hayibo ingenaphi yonke lento ingena kakuhle uzayibona ezi zinto sizibonayo ebazalwaneni zingatshongo khona kuphuma imiphumela yezinto ebebezingqale zona bona sentshini ndizayiphinda ezi zinto zirongo ezi zimo zirongo ezi behavior zirongo ezi ndlela zokudibana nomuntu ethanda izinto bengamelanga uba uyazithanda
esisimo sokuzibona wena unomdla ezintweni bimele ba unamdla kuzo zizinto wena ozenzayo ezizikwenza ube nomdla kwezi zinto bimele ba unamdla kuzo. Le nto ityayo ubayiyo hayi nawutsho ka singekho nomambuzi singamanesi uba le nto ityayo ubayiyo. Udibanise mna andiyi uJabulani futhi andizenzeli nasendlini uJabulani andibuseli utywala. Awunodibanisa nam utata ovuke ekuseni awuhlala liyotshona ilanga ekwaJabulani uthi uzawudika imapha sime sobabini singazinxiba izibhekisi sobabini singayenza yonke into kodwa ungavele utsho nje bandibusela uJabulani. Ewe ndiyaqonda uboqokoba kunangxaki awuthengisela uJabulani uthi ndinje qha but ungakwazi uthi uba ngawuchaza umuntu oselayo pha ngophi uthi usutheni ubuze ibhasi ibhaliwe uwawucaca umuntu oseluJabulani yinto ayityayo limenza benjiya. Hayi ubone ngabantu abathanda uzenza iproject ezinzima ungathatha umuntu oseluJabulani ohlala ngakumbi lo uvekele etyaleni ngekatyi kwakhona utya undabhaqa ubutyile umthathe kungamnika uJabulani for 4 weeks umfaka ukutya atye ngamaxesha okutya atye ngamaxesha okutya atye ngamaxesha okutya. Ndithetha mna into ongayibona ngamehlo angatshintsha tu inkangeleko yakhe benye. Le nto ndiyithethayo ukungqinisa le nto uba le nto yiyo yindlela ozenza ngayo izinto. Le nto ikhupha wena pha kuwe zezinto uzenzayo. Soze uthathe umzalwane uyombuthisa etywaleni, uthathe umzalwane uyombuthisa apho kuxoxolweni, umzalwane ogqiba ilali agqiba izihlobo. Hayi ndiyobona udade bawo kwabona udade bawo uyobona umalume akeva kwabona umalume uyobona umakazi bonke abantu abasizwanga uthatha amathuba angakalayo pha bancokola ntoni umbuzo wami. Khawudibane naye ke udibana kwakho naye uzakubalisela zonke into ezenzekayo apha ezweni akho nto angayaziyo ugcwele indaba wazi nebe senzeka ethafeni. Yazi kwamaxesha mna kathi ke akakuvuka kuthi ubani wenjenje ubani endaweni ethini ndithi ngubani oniphathele le nto ngoba beningekho kulaa ndawo ebisenzeka kuyo le nto ngubani oniphathele le nto. Bazalwane ndicingi mna uba irayithi into basazi izinto ezenzeka etywaleni kuzawujike kube kwanina xa uthetha emntwini into ebeyenzeka etywaleni athi yho awungamzalwane nawe wazeza setafeni uzawuthi uyaphoxa. Khawubone ke ukazawurhwelela umgcaba umuntu angasizwanga bungasakwazanga uyicinga ubana wena awungendawo kule okanye hayi andinangxaki naleyo ndinayo impendulo yayo. Wena unangxaki nethaveni okanye unengxaki nethaveni wena qha wena into ifuna zindaba ezi awunangxaki notywala. Hayi ndinothi ngiyasela bazalwane ningaseli hayi anenangxaki notywala qha nifuna izinto ezincokola ngabantu abasele utywala bancokola nto indaba. Sendijilo inkosi sikelele apho sikhoyo ke uthi verse 8 ukuxelelwe mtundini. Masive ke uxelelwe ntoni mamela ndimqalele ukuxelelwe mtundini oko kulungileyo nditsho oko undikhoyo akufunayo kuwe. Yendiyayithanda le Bhayibhile ithetha ngokwahlukeneyo kancinci kunale kanamhla. Ukuxelelwe mtundini okuzibuzisayo nzingathi awuyazi into efuneka uyenzile. Yilaa nto ke ngoku bendisithi kuyafuneka nathi siqwashe umzalwane ka isiza kuwe uba andazi noba kuke ndikusebathini na ndikusekwenzeka kanje kawenzeka kanje uthethe nto ke uzichaza uba udreyinekile entliziyweni yakho ke kuhlala uba khawumbuza uba akukho nto irongo ayenziweyo
Ngoba kwezazi asibhala akazoyibhala. Phofu uyayazi ba uyenzile. Inkosi isikeleni. Ukuxelelwa emntundini oko kulungileyo. Yewethu oko kulungileyo nditsho mna oko undikhoyo akufuna kuwe. Ithi lento uyixelelwe into elungileyo. Laa nto ilungileyo uyixelelwe ubungayixelelwa nje uba uyazi bekufuna uyisebenzisile. Laa nto ilungileyo uyixelelwa ubungayixelelwa uba uziyoqhayisela abantu abangakhonzi United Saints uba unolwazi olunjalo wena. Ubuxelela uba uzuyisebenzise apha ekuphileni kwakho. Ithi iBhayibhile uThixo wababizela kuye abantu entabeni eHorebe ukuze abavise izwi lakhe. Ukuze bona basebenzise lona ukumoyika. Wena lento kuyivele uyisebenzise kuthini? Yenzeni kuwe? Isekhona bakhona? Inkosi ke mayibonge ngoba zikhona recordings. Anqalele ukuxelela emntundini oko kulungileyo. Nditsho oko undikhoyo akufunayo kuye. Mamela nditsho oko undikhoyo akufunayo kuye. Hayi mna. Ibethuni sakuba nengxaki nami nangxaki nani. Anangxaki nani sesibeshe. Sakuba nengxaki nani. Akufunwa ndim kuni. Kufunwa nguye lo nithi nina nikhonza yena. Ngoku njengoba ke kufuna mna nesisithunywa sakhe ndiyafuna nami. Yebo? Ya ke ninjani namaqhabuka? Isicaka sithunywa inkosi yaso ba masilime egadini. Ngoba inkosi yaso ifuna igadi yayo inhle inezityalo. Ngela xesha sasicaka silima phaya naso siadopte eza wishes la minqalo yenkosi yaso. Asisalimi kuba sithunyiwe silima kuba naso siyayifuna uyibona ibhetele lento siyenzileyo. Yilento ke ndithi andizigubhi. Ndithi ndingazigubha ndiphinde ndizifake. Ndizigubha kulaa portion yobana khange ndidecide lento mna uba mayenzeke kanje. Qha ifunwa kanje umniniyo namjolondo. Yilento ke ndiye ndithi kandithetha ngendisiva ba imfundiso esizwisayo singabefundisi sihlala pha sicinga uba usindiso ngathi ngabhetele xa lobanje size nalonto. Benenesizathu ke soyikhaba. Khathi nasibuya sicacise lesa iveli ibhaliwe. Into engxaki thina sisilu. Onqina ufundela umuntu umbhalo uba ndicinga kubeke. Lo ebewubhala yazi ba umuntu wakhe. Makakubeka ubeyakubeka. Ebethena yasuka. Uthetha uba ndingathi ndifuna uthetha nobukani andikwazi ndifuna uthetha noNdodo andikwazi uthetha noNdodo ndimxelele le nto ndifuna umxelela yona le nto ndifuna umxelela yona ndiyixelele uNosicelo uba yithi uthi kuNdodo uNosicelo uyikwe uxelele uNdodo ayiqondelele uba uNdodo uzawukhathazeka savalele lo mngxoliso. Mna tatakhe bendifuna uve yekon yena aphephisa uNdodo. Ithini into? Ngoba kuma uphepha lanto ilula. Ndodo mamela. Nanga abazi katata aqalisa athubule. Futhi ke unohlakulela na ngaphezulu ba Ndodo uyayazi mos come on motion. Uyayazi Ndodo nangxaki nawe. Uthi ukuthi kodwa ke utata kunengxaki nawe ikhona into eyenzileyo. Athi utata uthi seyicacele mos ba upresenta mna pa akayiyena
thina singamagwala gqithi singabashumayeli soyiswa yiloo nto ngamabhizi ukuthi uThixo wakho mamobhili ufuna uba ezi zinto uzixelelweyo senze cha ndongxalo ngicingele mama uMsulu engakucingela uThixo wakho asikho noba akucingela uThixo wakho ukucingela ngaphezulu kokuba mna bekunokucingela utheni decision khumbula eNtshumayeli chapter 12 verse 14 kuba ndiseza kunimisa enkundleni yami ndiniphendulisa ngezinto zonke nizenzileyo kulo mzimba lento ndinixelela izinto ebanisenze andifuna unithatha by surprise then yilento uThixo ngokwasixelela amamuvuli sakhe indlela emasiphile ngayo ezimfundiso zijonge ukwakha ababantu azawuthi uThixo xa ebamisa phambi kwesihlalo sokugweba sikaKristu bame bengenaxhala umgwebo bewuqhayisela ngoba bayayazi baphile ngokuba bebelindelekile yini uYesu enze umsebenzi omhle kangaka wasifela ukuze thina sifeleyo singaphili ekuthandeni kwethu thina sifuna uphila ekuthandeni kwethu kule ndawo sincedwe kuyo thina sifuna uphila kulaa ndawo besingakwazi usikhupha kuyo kodwa wasinikela uYesu wasikhupha wasihlawulela thina sifuna uyophila phaya sitsho ngabasiqothekile ngabasiqothekile yilento ke ngokufuna uba masibuyele ke ngokwekuthini usixelele uThixo nyani ke ngokusuzokolisa wena uthi ngixelelwe ntoni yonke lento uyivileyo zonke izijumelo beziviwe okanye beziwile phezu kwenhloko yakho kude kube namhlanje zizwezi kubhekiswe kuzo ukuxelele okulungileyo nditsho oko undikhoyo akubizayo kuwe futhi ndithanda neligama elisebenzileyo eziBhayibhelini zithi mtundini azithanga nosicelo hayi eyakuna usicelo aqhumbe ke ngokuyena emveni kwentshumayelo usiqumbele yena usubstitute umtundini wafaka unosicelo usubstitute ngubani umtundini nguye wafaka abani yena futhi abangaphazami ngoba bekhetha naye senjalo kanjalo wonke umuntu sozonke kanjalo nami ndisusa umtundini ndifaka ulindani lento ayibiza uThixo kuno ibiza naku uthi kuPaul kayithetha ngaloo ndawo wena ufundisayo awufundi kwazi into zifundisa abantu wena uthi makungebi uyeba wena uthi makungozela uyozela wena uthi makungalali uyozela uthi ayathanda la uyozela okay ukozela kuyaphi ukwenza ngobulungisa uthande ububele uhambe ngokuthobileyo kunye noThixo wakho lo Thixo wakho wonke lo singayo kawenza izinto ngobubele ithi ukwenza ngobulungisa kawenza izinto ngale ndlela ufundisweyo ngayo ilungileyo yini indumiso 119 verse 1 esixele kangaka hayi uyolo lwabantu abahlambulukileyo nditsho abo bahambayo ngomthetho kaYehova nansi into efuna kuyo hamba ngokwezimfundiso zelizwi lakhe uthande ububele uhambe ngokuthobileyo kunye noThixo wakho akuthi uhamba nomnye umuntu nalo Thixo wakho akuthi ngofuna omnye uThixo akekho enough lona uyashota hayi uright qha thoba phula uthini ndiyamthanda uThixo kodwa ingcungela kumba ukufundisa ndikhumbula mntana uMapheso kukho ithuba endake ndagqwetheka apha ekusindisweni kwami ukagqwetheka kumuntu ke mntana enkosi bangekudala kangako ndisindisiwe kodwa noko ibaleka iminyaka ndinolunya ndinerhatshi uyakhumbula siseKZN undazi ngakudlameni ndandilenza pha kuyo lenza bana ngokufutshane nayo
ulunya ukwazi umenzela ulunya umuntu okude wenzela imikhwa uyenza ngabantu bakufutshane nawe ileno la emsiwathi siyazana thina anti makelane yamazi makelane wakhe namakelane wakhe yamazi makelane wakhe ke ezinto ucinga uzazi wedwa ngeda nabanye abacali bakho bayazazi khaba umene ukuqala ndiyithande ke ngoba nawe uyazazi kabe ingazisikelele so ke ngoku ile nto ke ngoku besithi yonke le nto ifuna ke ngomuntu yena abuyele kuye uThixo uyingcongela ke kumba wokufundisa bendisatsho andahlekanga kwakhe ixesha ngelo xesha ke James ndithi ndiyakhumbula ngale minute ile uyabulisa wethu umuntu wabantu ndiyabulisa molweni hayi kuhle abuze kunjani ndiphilile uYesu umgcinile ngoku gqiba kwabolikhupha nje lo gama ndiphilile uYesu umgcinile kwatsho ngokucacile apha kum enhliziyweni uba awumelanga wena uthi uYesu umgcinile futhi mna ndabe ndiyazi kakuhle uba kutheni usitsho le nto itsho ngqo ngokufanelekileyo umuntu ogcine nguYesu nje hayi nama ndimkhalela udibana naye ndisho ngoku indimi ke ngoku yo ndangathi ndibhidekile ke umuntu kodwa ndiyazi noba mandithini ke mandisayazi noba mandi inobe lapho vodlana ethi ungajonge emacaleni ungalijonge emacaleni ngoba uvela ulaqazo andazi noba izulu lipina ngusendalikhangela emacaleni liphezulu futhi ngoku laqaza emacaleni bake kodwa kwa-left okanye kwa-right umuntu uyalazi naliphi liphezulu ukuxelela ubuthezulazo alixelele akanothetha ntoni sithi uBishop ethethile ngoba udlulaphi ubhekephi udluleli uyofika likude izulu alikhona wayengatsho ngitheni ke ngonilenza kufutshane nini ingwezisikelele futhi ndaqonda uba akumelanga nyani ngoku ndishiyeka ne-homework ke ngokuba yiyo zawuthini ke ngoku ngosenkoma heyi nosindiso lwam ngoku hayi yilena ndithi inkosi yabazi abangabayo iyayabazi nyani singadojana thina akadojeki yena mamulusithi hayi singanentloni thina notatulusithe utatulusithe abengoma yintoni unkosikazi yintoni ndizayifela kanjani nento unkosikazi ndisho uba nkosikazi hayi moya ngomoya omhle wecawa wena nkosikazi andilwanga nawe namkhwente kodwa ke namkhwente maqaphele le nto hayi isazela sakho samehlo sithi qo sithi ayihambe kanje ingwesisikelele kwawuyese ke ngoku ndisephupheni kwavele kwacaca nje ilizwi elivakalayo ukuba awutshintshi kwesi simo usiso ndizayiyeka le nto ndiyenzayo ngawe ndaqonda apho uba i-deadline hayi ndavuka hle sendiqonda uba I have no choice kubana ndenze izinto ngale ndlela uThixo afuna ngayo uba andizenzi ndiyazi out futhi ndiyafuna ukuthi abafundisi abaninzi bayonapho aqhubeke aqhankqalaze esenza yedwa uThixo amecaleni uyiyekile kaloku futhi elethini phambi koba yeke ashiyeke hamba yedwa kulapho ke uzobona yonke le mfuqa ngoba uwenza ngokwakhe akusekho guidance kaThixo inkosi isikelele so ifuna siyihlone la nto ndithetha ke ngoku ndithetha into ethi ndiyayazi le ndawo uchophe kuyo nami ndandike ndachopha ndiyayazi le ndawo ume kuyo nami ndake ndafika ke anisandikhumbule nasithi ngenye imini usindiso lunye bazalwane le nto yenzeka kuwe ungacinga uba unayenzeka kuwe wedwa kwintini siyayazi ile nto izawuthi kwayithetha ndithi uQuentin akayibeki kakuhle laa nto kayisenzeka yenze ngohla babeka ngayo uQuentin iyafuna ithetha yena qha uyanhlonisa itsho exactly kamna ndiyayithanda ke ngokubana wena ungubhuti ambayithetha komnye ubhuti kaloku nokwazi uhlonisa kakhulu kuye eyona nto mandikuqinise ngayo Mabhiza le nto unengxaki nayo wena unenhloni kuyithetha ucinga uba ndiyazi ungazange ndiyive ndiyithethe nasebandleni ndiyayazi zothi kayithetha ndithi Mabhiza yenzeka wena ntana nenkosi into enjalo ifuna wenjenje
Ile nto ke ngoku yes ndiyavuma nana ungangakwazi uyithetha kum mna ndoda ne mna ndoda tata nabo sisilumka lo uzawufika yazi ngaphezulu kokucinga bakayazi uyazi kangcono kuna atsho sithi nansi indlela into endiyithethayo ukuxelelwe okulungileyo nditsho oko akubizayo uYehova uThixo wakho ukuba wenze okulungileyo okanye wenze okusesikweni uthanda ukubela uhambe ngokutshazamleyo uThixo wakho then ndizovala ke ngoku kawujonga kwincwadi kaJohn chapter 8 I think verse 32 uthi naye niyakuyazi inyaniso yaye inyaniso yakunikhulula yintoni luyixelelweyo inyaniso uthi uYesu ethandaza uncwadi kaYohane chapter 17 verse 17 bangcwalise ngayo inyaniso lilizwi lakho inyaniso then awuxelelwanga ezimfundiso beziwa phezulu kwenhloko yakho ibingelo lizwi likaThixo ibiyinyaniso yiyo le kufuneka ikukhululile yiyo ludinga yona ukubana ube ngulomuntu nawe unqwenela uba nguye awuyazi ke akho ndithethwe kuwe akho mfundiso ziwileyo phezulu kwenhloko zakho phezulu kwenhloko yakho ngezelizwi likaThixo zikhona umbuzo ke ngoku nanku ke ofuneka uphendule manyana kunalo ubufuna uphendula ungawudingi ngobana akho nto ungayaziyo uyayazi ukubana wenza njengoba uvile wenza ke ngoku njengoba kuziwile imfundiso phezulu kwenhloko yakho khumbulani kaloku lithi ilizwi likaThixo lona hlobo zenkosi qala unyawo lwakho xa usiya endlini kaYehova usondele ngendlebe evayo ukuze ungafumane unikelo umnikelo wezidenge ezingaziyo nokuba zenza ubudenge ngamanye amazwi ukuze endlini kaThixo ukuya enkonzweni ungekho prepared ukuphulaphula lento izawuthethwa kuwe wenza ubudenge futhi awuzazi noba wenza ubudenge utshilizo akutshilizo into yadazelanga angithandi ukuba bathethisa abazalwane xa ndikhuluma ngethemba yesiXhosa esiZulwini kaloku bathethisa abantu ukubangxolisa kuthi iBhayibhile hayi kuthi iBhayibhile mama Msulu ithi wenza ubudenge futhi usenza ubudenge nje awuzazi noba wenza ubudenge hayi kodwa ke make sijonge inyani ubudenge nyani sesiLungu kuyabantu kukude uyahamba uchitha imali usindwa isuitcase uhambe idolophu ezininzi uhamba nje uhamba nje azothi umama ngummelwane xa ebona indlela izinto ozenza ngayo athi uhamba nje ufana uhlunyuka nje ayikho lento ihambayo uthi uyaxoka ekunika a nice summary of who you are nalento yakho hayi bebe nazatsho wami umakhelwane into yamaphezulu athi hayi ufana uhlunyuka nje uyathorisha ebezawuthi wathetha lamazwi ke ndithi kanti sendlini ngqengqe phezulu ebethami ndithi ithi lenkosi ndihamba nje nalento but xa uzazi uba uhambe nje futhi nawe unokhomba into hayi uyakhona wanozayo hayi uyaxoxa kodwa ke khawujonge ngoba kukho laa nto ethi kungaqhuma kubasini mhlawumbe sithi uhamba nje uhamba nje nyani kutheni sithi uhamba nje zizinto zenzayo yindlela izinto zenza ngayo yilaa nto ke benzithi kandithetha nomama uPhuzi izolo ndisithi xa umuntu ongumama ephatha kakubi umyeni wakhe ndive kabuhlungu kakhulu ngoba umyeni wakhe ubona ingekho lento siyifundisayo sidlala nje ifana ke mama uPhuza nokujika kwenu nonke nina netshatileyo niyobonisa imbeko nenhlonipho ebayinini benu iBhayibhile yatsho njena ubana kaniphilene kakuhle enzela uba lingahlazeki igama likaThixo ekabela so loo nto ke ngokuyenza into okokubana uzofumanisa into okokubana bazosihlonipha abayeni benu bengasazi thina ngoba nina nenze ezimfundiso qha
avela athi nje ndiyamhlonipha lo mfundisi wenu. Yakaze asikho behind ukuhlonitshwa bese nokuthula. Into yangalonto mina bese. Cha ndiyayazi ba lanto yifeedback ke ngokwenika ukuthi liyangena ivangeli lapha kulo. Nanso mina into endivuyisayo. Andivuyisa ukuhlonitshwa nguyalo kubali nokubali. Hayi asokolisi kubali into ezenziwa ngabantu. Abantu bayingxaki. Bakuhobela nje bungumuntu othanda ukunconywa. Ngoku umcaphukisileyo ngathi kaSidibane mfundisi nesitela hayi ndiyambona kwenkosikazi yakho enkosikazi yami yo i-right ngoku ihamba nani hayi mfundisi wami hayi ngoba wandikhobela bandithanda ukuncoma. Inceda ntoni ngolona? So siyayazi nyani into ke ngokubana masibuyelele enyanini le. Ithi ke iBhayibhile bazalwane ndiliyeke ofumene okuninzi kulindeleke okuninzi kwakuye. Ngamanye amazwi ngokuba sifumana masizigqale into esizifumanayo. Ilanto sasithi ke ku-17 days bangapha 17 days bedlula kuba attenda. Impilo yakho injani kwayithelekisa naba 17 days? Ndike ngathi ndifunde iBhayibhile lisakhumbuleni abakokumaGalate na ithi make siphileni ngokwalomgangatho wezinto esizivileyo. Hayi kutsho leni iBhayibhile yakho. Yeba ngangokubana uvile ezinto zivileyo khawuphile ngokwalendlela yomuntu oveza izinto zivileyo. Khawuphile kwalomuntu owazi izinto zaziyo. Nibethuna khawuphilo kwalomuntu uvele into uyivileyo. Khawuyakuphila njengomuntu ongavanga lento uyivileyo. Ngiyeke ongavanga lento uyivileyo awumazi ukuveni mhlawumbe uphila yona wena ke khawudisplay le yakho. Itsho lento. Nditsho ke ngoba ithi nansi into uThixo ayifunayo ukuthi inkosi sisikelele. Uyeno manqo